Ja nie mogłem się dostać do Wojska Polskiego. Nie chcieli mnie przyjąć. Dlaczego? Przez nos. Przez żydowski nos. Był pobór do wojska Andersa. Szybko się zgłosiłem. To było w Magnitogorsku na Uralu. Przyjęli, znaczy przyjęli na tyle, że z Magnitogorska mobilizowali kilkadziesiąt osób i posłali do Cielebińska. Byliśmy w Cielebińsku 3 dni. Postawili wszystkich w szeregu na podwórzu tam gdzieś. I wszystkich Żydów posłali na prawo. I posłali do domu. To było nie tylko w mobilizacji do wojska Andersa. Tak samo było w czasie, kiedy tworzyła się polskie wojsko komunistyczne, tak zwana Armia Wasilewskie.